Bonjour à tous, voici la deuxième vidéo pour le pronostic quintet qui va se dérouler à Chantilly dans la Réunion 1 sur la quatrième course de Volcano Turf. Et surtout, n'oubliez pas de liker et de faire partager nos vidéos et de vous abonner sur notre chaîne YouTube. Voici les bases de jeu pour vos quintets. Voici, ce que vous voyez là, c'est la... Hein. Là, c'est pas l'arrivée, mais là, c'est bien la version. Hein. Vous avez les bases, les coups de poker qui est 7, 14, 8, 5, coup de maître, le jeu chaud, le jeu couillon, et les chevaux à surveiller pour le quintet, les voici. Et vous voyez que c'est bien dans la Réunion 1, quatrième course. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. À bientôt pour une nouvelle vidéo.